Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Oldkark, op Hoochdüütsch Altkirch. Ja, hier is mien ne'e Ultimo. Ik bün ja nu gespannt. Op miene letzten Korten, dor gaff dat immer en beten Arger. Un nu bün ik ja, mutt ik ja un hoop ik ja, kann ik de hier nu opmaken? Ik heff nu even vergeten, wo dat doch hier. Seitenklappe öffnen. Bäh. Oh, denn will ik den Guide, wo ik de, wo geern Rolle nehmen. Yx. De noch vull maken. Ik hoop ja, de geiht dor noch in. Yx. Ik glööv, dree gaht dor in. So, Yx. Ik. So. Ne? Dree Stück? Mehr geiht nich. Goot. Denn is de fertig. Klappe dicht, bitte. Ik wull de Klappe dicht maken. Ik wull de Klappe hollen, heff ik seggt. Mit na, bün ik en beten dicht dran, aver ik heff de doch ok open kregen. Wieso kann ik de nich ok dicht maken? Geiht doch. Bam. Döre dicht. So, wo is mien Ferndt? Dor mutt ja en beten wat an PS vör. So. Hinein. Na komm, komm, ja. Also, ik bün mi nich seker, aver ik glööv bold, ik mutt mal wat an mien Pedaaljustierung doon. Also irgendwat, wie gefallt mi dat nich. So. Vörher noch even instellen will. Is ik bün jüst an Överleggen, ik kunn doch noch. Nee, dor mutt ik mal kieken foort. Villicht verdo ik mi dor nu ok. So, dor kann man de Ballengrötte ännern mit K, genau. Ik wüss dat doch, irgendwo weer dat doch. Ofleggen, automatisch. Jo, wa? Automatisch. Denn laat man mal sehn, wa? Ik heff mi ok al överleggt, villicht nich alle, villicht so 50 Stück to maken. Dat mutt ik jetzt echt mal sehn. En bietje dicht opnehmen, wo dat utsüht, wenn dat dor inlöppt. Dat lett egentlich ganz interessant. So. Blick na achtern. Oh Gott. Oh Gott, ik mutt ok de Spoor doon. Dat hebbt se goot animeert, ne? Dor gifft ja nix. Ja, de Presse hier, dat Ding, dat maakt mi so veel Spaaß. Hier is de nächste. Ha! Ja, dor kummt goot wat bi rum. Dree Ballen heff ik jetzt. Veer. Oh, fief in een Rieg. Oh, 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 oh. Aver ik heff mi dat letztens mal in real ankeken. De Ballen, de liggen tatsächlich so eng, dat is so. Wenn dor goot wat op is, denn is dat so. Ik will aver mal en bietjen Innenansicht fohren. Neegierig bün ik ja ok, of ik de offohren kann. Ik weet, wo weer dat noch? Op de Tunxdorf, dor harr ik ok kiene Mööglichkeit, de oftofohren. Hier, dor kann man sehn, dor geiht drin. 11 Ballen. Heff ik mien Leven lang genoog von de Ballen. Oh, dor hett en Striepen liggen laten. Aver immer wenn du bremst, denn smitt he de Balle weg. Ja, fief Stück pro Riege, kann man seggen. Kannst seggen. Ik maak doch mal, ik maak mal en Hittetest. Ik laat dat hier eerst mal. Ik do jetzt de ganze Acker hier. Un denn mal kieken, wie dat Spööl reageert. Wie de letzten Male, wenn ik mit de Ultimo togange ween, mutt immer ofstellen. Denn weren de ganzen Ballen weren weg. Un dat sall nu mit disse ne'e Version, sall dat ja en beten beter weren. Vertellen. Hier, op dat korte Stück heff ik jetzt al 23 Stück. So, söven noch, Rullewessel nehmt wi noch mit. Fief Ballen köönt wi noch, denn is to Enn. Veer. So, foort is Sluss. Nu kann de foort nich mehr. Ik glööv, jetzt kummt foort de Meldung: Bitte wechseln Sie. Siehst du? Denn will wi de man even wesseln hier, wa? Oh. Oh, hier, dat klingt nich goot. He stottert weer. Ik mutt mal even. Bloots. Seker is seker. Ik heff en ganz dummet Geföhl, dat dat nich funktioneert hett. Seh ik hier mit de Ballen, he, Bild fangt an to trillern. So. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat maakst du dor denn weer? Ik glööv, dat geiht weer scheef. Ach, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Ooltkark spööl. Bit denn. Winke.